ТӀаккха цул тӀаьхьа билгалдира дарсехь, Ӏумар-Хаттаб тӀаьххьара вала меттавиллина волуш асхьабаш Ӏумар-Хаттабе бист хила, тӀаьххьара бӀаьрг тоха, цунна тӀехуьттуш болуш, иштта Мадинатера цхьа жима стаг хӀоьттира Ӏумар-Хаттабан тӀе. Цуьнга вист а хилла, и ара волуш Ӏумар-Хаттабе бӀаьрг кхийтира цуьнан дохар хьаьркалла охьадаьлла хилар. ТӀаккха Ӏумар-Хаттабас омра а дина, юхавалавайтира и кӀант. Юха а валавайтина, цуьнга элира цо: «Хьайн дохар хьаьркалла хьалаайба, и бех ца далла волий а хир ду хьуна, лаьттах текхина бех ца далла волий а хир ду хьуна иза, Делах кхерарна а волий ду хьуна иза. Хьайн дохар хьалаайба хьаьркалла», — элира. Ткъа ойла е, Ӏумар-Хаттаба маса пачхьалкх куьйгалла деш ву, берриг бусулбанех амир ву иза. Цуьнан мел йолу хӀума кийрахь а ца соцуш, дегӀа тӀехь дехна долу Ӏуьргаш чухула охьаоьхуш, шеко а йоцуш, хӀинца ша вала меттавиллина вуй хууш, цуьнан масане билгал дан дезаш, ала дезаш, весет дан дезаш, масане гӀуллакхаш хир ду цуьнан. Оцу дерригена юккъехула боху Ӏумар-Хаттаба, шен дохар хьаьркалла охьадаьлла волу кӀант юха чу кхайкхийтина, цуьнан хьехар деш ву Ӏумар-Хаттаб. ТӀаккха иза кӀезиг хӀума хилча, Ӏумар-Хаттаба тӀехдалийтина хир ма дара иза. ХӀинца цу гӀуллакхан хан яц шен, хӀинца хӀора секунд чӀогӀа коьрта ю шена аьлла, тӀехдалийтина хир ма дара иза. И суннат бен ца хиллехь а, Ӏумар-Хаттабас тӀехдалийтина хир ма дара иза. Амма иза кӀезиг хӀума даций Ӏумар-Хаттабан хаар. ХӀунда аьлча кӀезиг хӀума и муха хир ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хилча: «Кхоъ ву къематдийнахь АллахӀа шайга къамел дийр доцуш, АллахӀ шайга дӀа а хьожур воцуш». Оцу кхааннах вагарвина Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаъ иза хечийн ког шен дохара хьаьркалла охьадолуьйтуш верг ву аьлла. Хьаьркалла шен дохар охьадолуьйтуш волчуьнга къематдийнахь АллахӀ къамел дийр ма дац, я цуьнга дӀа а хьожур ма вац, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цул тӀаьхьа ахь муха олу, иза суннат бен даций, и куралла дуй, до хьенехо ца леладой, минехо кхин аьллий бохуш дерг. Ахь муха леладо, Пайхамар цу хьокъехь оццул дешнаш бохуш хилча? Къематдийнахь АллахӀ хьоьга къамел дийр ма дац, АллахӀ дӀа а хьожур ма вац хьоьга, Пайхамар цу хьокъехь бохуш хилча, ахь кхин хьаьнга ладоьгӀу, я муьлхачу нийсоне сатуьйсу ахь, муьлхачу хӀумане хьоьжу хьо? Муха хир ву бусулба стаг, Делах кхоьруш волу стаг реза, 2-3 сантиметр хечий бахьанехь къематдийнахь АллахӀ шега дӀа а ца хьажийта, АллахӀега шега къамел а ца дайта, реза муха хир ву? Ахь ойбуш ерг, ахь и хечий ког хадийча хадош ерг 2-3 сантиметр бен ма яц. И хада а йина, Пайхамар бохучунна тӀехь и хьайн хечи нисйича, хьан хӀун ду галдолуш дерг? ХӀун эхь ду хьуна тӀедогӀуш, я хӀун бохам бу хьуна тӀебогӀуш? Амма ахь и ца дича бу хьуна бакъ болу бохам тӀебогӀуш. Бакъ болу бохам тӀаккха бу хьуна тӀебогӀуш берг, хӀунда аьлча Пайхамар ма боху вай хӀинца далийначу хьадисехь: къематдийнахь АллахӀ шайга къамел а дийр доцуш, АллахӀ шайга дӀа а хьожур воцучу кхааннах вагарвина Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хечий ког хьаьркалла охьаболуьйтуш верг. Цундела бусулба стагана, боьрша стагана хьарам ду хьаьркалла шен хечий ког охьабалийтар. Шена лаахь хадабойла цо, шена лаахь пха буьллийла цо, башхалла яц, амма хьаьркалла и кхидӀа охьабалийта йиш яц. Иза ваххабистийн хӀума дац. Ваххабистий олий, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннаташ ду уьш, иштта дохош дерш. Вай хӀинца хьалха а билгал ма-дарра, хьо Пайхамар суннатехь нисвелча тохкуш ю и цӀераш. Цхьаболчара ваххабист ву кхара, кхин верг, иштта бес-бесара ю уьш, хӀора тобано шен-шен кепара цӀераш тӀекхуллу хьуна, хьо Пайхамар суннатехь нисвелча. Амма хӀара вай дуьйцуш дерг Пайхамар бохуш ма ду. Пайхамар бохуш дерг ахь лелийча, Пайхамар бохуш ма ду и хечий ког хьан хьаьркалла охьабалахь, АллахӀ къематдийнахь къамел дийр ма дац хьоьга, АллахӀ хьоьга дӀа а хьожур ма вац, Пайхамар бохуш ду иза. ТӀаккха ахь муха олу и ваххабистийн хӀума ду? Ӏумар Хаттаб ву иза, кху умматехь шолгӀа стаг волу, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, берриг бусулбанех амир волу, вала ша меттавиллина воллушехь, хечи ког охьабаьлла, шена тӀера дохар оцу хьаьркалла охьадаьлла, шена стаг гича, оццул хьолехь ша воллушехьа, юханехьа и схьа а валавайтина, цуьнга омра деш ву иза, хьалаайба хьайн дохар хьаьркалла а бохуш. ТӀаккха ахь муха олу цул тӀаьхьа и ваххабистийн хӀума ду? И ду, тӀаккха цу юкъий, оцу гӀуллакх юкъий зударий бац бохуш. Хьиджаб леладо бохуша, цхьаболу зудаберашхула оцу хьаьркалла доцу и дохар лелош, я хьаьрк тӀехь бен доцуш и дохар хьаьркалла охьа ца долуш и дохар лелош. Иза хьиджаб дац. Иза бусулба дино тӀедиллина долу, кхочуш долу хьиджаб и дац. Зудчун мелхо и охьаялийта езаш ю, зудчун коч такха езаш ю. Зудчун коч айбелла хила езаш яц, хьаьркалла хила езаш яц, хьаьркалла лакха хила езаш яц, зудчун коч охьаялийта езаш ю. ХӀара вай дийцина долу хӀума, иза декъа боьрша стагана догӀуш ду.